posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Mbusa Levi Samson Sewu wakumulanje lero lino pamene amalalikira pa maliro, ndipo iyeyo wayankhula nkhani imene ili mkamwamkamwa yokhuza Commission of Inquiry imene anthu ambiri sakugwirizana nayo, ndipo iyeyo wanenesa kuti zimene adanena Ambuye Thomas Nsusa, Bishop chechi cha Katolika sicholakwisa kwina kulikonse, ndipo iwowa wasaputa koma olakwisa ndi amene akuwanyoza Bishop Nsusa. Tisayankhule zambiri, mungomva zimene ayankhula Levi Samson Sewu akumulanje mission lero lino. Ndiyakunena kuti nabota adakana lisindikutanirire sindikugulisani ndekena kwa mfumu akukhumudwa akula kuchani kodi kuchipinda kwa nkuyamba kulira nkukhumudwa ndeyezibeli mzimayi woyipa akubwera ali musadandaula mfumu ndandikutanire ndikupasa azimayi iye ali kumachenjera 20 chimano kudalira ni 20. Ameni. Ndeyezibeli mzimayi woyipa ali munandikutanire ndikupasani kena kwa kwatuma anyamata oyipa muzi ato upanda pache alimumunamize Naboti nkhani ya makobiri atangojese banyamata aja adana maditu ali Naboti watukwana nani kodi antomba mbwana anyamata ombambwana kuti lako ndikabula ndafusa afuma muzi muno kuti andipaseni maina anyamata ombambwana muno ndachule okwandana tamfasirani anyamata ombambwana anyamata oyipa amakopeko odi 1000 kwa tutata kuyankhula zosayenera kuyankhula. Lero mwaona anyamata ombambwana opepera chifukwa cha 1000 amatakwima kugulu kwanthu kupati pamadolo mwedi zona omweni tukumakona pamweni amavuta kumatibona ayi vuto siwo na anyamata ombambwana anyamata oyipa. Ameni. Ndakuti anyamata oyipa akakamulekera chibabosa Naboti kutapeni kodi apedwe. Tilipo ambiri pano tilinazo zinthu tinazipezera mubosa kwana mizira nzatu ena mbuzi batokanika kuyenda kunobwino pa nsewu chikwa munayipisa ambiri ya ubosa muzanyama bosa silabwino iya inu simukana mamulia hii aprofesa atodwala sakwanisa kwenda zosana indi kadala mumutegene kumaila ima bosa cholidena zaipira. Ameni. Kage salongo nedwa timalize ndiyakunena kuti mpaka Naboti akutani kodi akupedwa mundo okhala wachehe Naboti akutani kodi akupedwa alipo mbili mbuzimo apedwa chifukwa cha udindo okhala wawo udindo wakamaluwana ufumu kiwanga wameinga tausimira. Ameni. Tazone ife kuziko na kaya kumuzi ambakupedwa mudoka angalikoni atipangona kutimawa wakala paku alamene nokwa technical nokwa achoke simula zone. Ameni. Okadela bambesani ziko
msokano mkumati tikupanga pula chiprisini yofuna kwa yankansu iyo ni ndani kasa kayankira chai chino bwana bakira chai chino ngatu ameni yeye ni mazifusa kuti wa kutakwa yankambwe chensusa kutakudala ndi ripoti usiri bwino iyo ripoti lili bwino ili ngamba imkale kubalisa na ripoti lili maripoti osali ali bwino ali ndayense bali amina kulisa chinobosa tolina sokonese sokolewa wina ineso mafandi kuuzini mkanene kuli konse kuti ripoti lichasilinze kata ndikati sobano azikusanzangawo notabwera zikamankhanyezi kwacha kulilongwe akambaso za mbusanzawo sili pamene kumene anthoipa opanda pache angeleka kabika ng'onong'ono amagwagwana nako omakondedwa ambuye alichitire chifungo ameni ambuye atichire chalikodi chifungo ine kunakamba pena nimalize nimamene ndimakamba pena ukamali werenga Bible wangu ali masikoche bandale makuwerenga ukamasana maufumu wa Israeli kunena kuti nabo tadakanda lisikutanine sinikukulisani ndege na kwa fumu akukumuda akula kujani kodi kujipinda kwa mkwemba kulira mkukumudwa ndege zibeli mzimayi woipa akubwera ali musala ndaola mfumu ndikutanine ndikupasa azimayi iya ikumachenjera 20 timano kudalira ni twi ameni Yezebeli mzimayi woipa alimuna ndikutanine ndikupasani kena kwa kwatuma anyamata oipa muzi ato upanda pache alimumuna mizire Naboti nkhani kani ya makobiri atango Yezebeli anyamata aja adana madidu ali Naboti watukwana nani kodi antombwa mbwana anyamata ombwa mbwana kuteka ni kabla ndafusa afuma muzi muno kuti andipaseni maina anyamata ombwa mbwana muno ndachule okondelo tamfasani anyamata ombwa mbwana anyamata oipa amakopeko odi 1000 kwa tutata kuyankula zosainera kuyankula lelo maona anyamata ombwa mbwana opepera chifukwa cha 1000 amatagwima kukulu kwatu kubati baba ndilomwe zona omwe tu kumakona pamene amafuta kubati baba ai vuto siwo na anyamata ombwa mbwana anyamata oipa ameni ndakuda anyamata oipa akakamulengera chibabosa Naboti kutapeni kodi apedwe tilipo mbili panda tilinazo zinthu tinazipezera mubosa kwana mizira nzatu ena mbuzi bato kanika kuyenda bunobino pansewu chikwa muna ipisi ambili ya ubosa muzeneba bosa sila bwino iya inu simukana mamulia hii aprofesa dodwala sakwanisa kwenda zosana hindi kadana mumutegene kumaida uba bosa ameni tangu saloko nedwa timalize ndakunena kuti mpaka Naboti akutani kodi akupedwa mundo kala wache Naboti akutani kodi akupedwa alipo mbili muzimo apedwa kufanya udindo kala wao timala udindo watamawana
Ena kuti mawa wakhala pakuti alamene knockout technical knockout achoke sibula zone. Amen. Okana bambesani ziko lafika pofuta kutandwa kutakuvala zikoba asoni kangati ni ucha sani ndani kodi uje taona kwa mpaka vama kwa langatini nikuima pansokano mkumati tukupanga pula kiprisini yafuna kwa yankansus iyo ni ndani kasa kaya chai chino ubani kaya chai chino wangapi. Ameni. Kile ni mazifusa kutiwa kutakuwa yanga mbeja nsusa kutakudana ni ripoti usiri bino iyo ripoti libino ilimanga ilimkane kubalisa na ripoti lijo maripoti osani alibino ali ndayenze bali amina mkulisa chinomoza jolina sokonese sokolewa wina nileso mafandi kuuzi ni mkanele kuli konse kuli ripoti lijasili mvekata Ndikati sobano azimusanzangawo motabwera zikamanganya zikwaje kulilongwe akambaso za musanzawo sidi babene kubene antoipa opanda pache andika kabika ngono amababana nako omakondedwa ambuya lichire chifungo. Ameni. Ambuya lichire chalikodi chifungo. Ile ninakamba pena nimalize ni maamini. Nimakamba pena ukamali olenga Bible wangu ali masiko cho bandali bakuwerenga. Ukamasa kama ufunga Israeli. Busa amene Levi Samson Seu from Mulanje Mission. Zimenezi wayankula lero lino pa 3 January 2025. Kodi inu zimene wayankula Samson